Taring simi ang oro jaga rina haikha do. Thaichuk rok phalma se oro simi pura rwkhlaimang rwkhlaima. Ang oroni wansa rok iko oro bo rwkhlaikha ano o flat ni wansa bo ano horo dabrok do. Oro club no sawi khwnan simi jaga ri naidi simi hina ano oro o khwnan simi jaga rwma pura rwkhlai tongo ben pura dabrok butwi butwi ang phuru onek rwkha hinwi se ang pura koinene khe tong tongo. Am pore a din horono oro pura onno wansa rok haikhe ano ram rok kuthumwi ram rok sampai oro thaichuk rok phalmani wansa dol dol phaijak hwnkhe ang kiriwi ang riya, ang malik no call khaikena hinwi sabaikha. Ang aphuru o jan jaga rikha do o dara Tiprasa tongwi dara wansa rok hinpaima se o dara ongko wansa rok no hin rohoro, "Oi, mo ani mwnai se oro kem hinmangla," hinwi dara Tiprasa tongwi khe aro bache hwnkhe dara khaito sata oro sarigon thangpaikha. Ang hwnkha hwnkhe hor kuthuk, a dino ang wngkha hor 9ta jora phalkha. O hor 9ta bai hwnkhe ang aro manik kaina kono phainani 10ta o. A Abhoynogoro hor 10ta o aro wngkha Abhoynogoro Apurba dogan hinwi tong do Blood Sun Club o. Aro ang wngkha bike wngkha even side o ta bike even side o tonjak. Ano o dogan kinaro sabo bike tong hinwi ang khe bono bo oko mwtai rwi tong do hwnkhe ang khe bini oko suri tongna hin tongo, bo Hare Krishna hin tongna hwnkhe ang naisik naikha sabo nukha hinwi duibar hoi hoi hinwi nukha do hwnkhe ang bo suri tongna hin tongo, orkha hai mane bini kormochari hai do aro bo Tiprasa tin jona boro hai. Aro bono mana khaio. A Tiprasa hai khwnakhe dara Tiprasa hai ano sakha ta, malik no tongkhe ano thama malik mokol kotor khe naide, "Oi, bidire duk, bidire duk, bidire duk," hinwi amtwi khe nungo do. Hwnkhe ang saimankha bo to o wansa to ano bo ta bunai. Hwnkhe ang malik no phatsa call khaikha, borok pura khaichigwi tin jona borok, borok pura khaichigwi haikha do. Hwnkhe dogano hapkha, chwng aro sat jona do Tiprasa aro wansa masa chwngno pura hinwi tongo. Ekdom dabrogwi tei masa cheno thapra riwi waisino buisino amtwi amtwi hinwi do. Ang pura, "Sir, sorry, uncle, sorry, ang tini kwtal se puila se oro bike tini tonwi jakha." Malik bo wngkha song saimaya cherai. Borok Tiprasa, o wansa Tiprasa wngkha thapra riwi buisino aro amtwi hinwi sai tongo. Aro wngkha Apurba doganni malik puro video khaijak tongo mobile o, ang full video khaimaliya pura kiriwi ekdom dom kiri sukha hwnkhe last o khaina bwkha ang video tu haikha 21 tarik hwnkha khe oro khaikha oro simi bui jaga rina hinwi ang oro wngkha khailiya ta ang oste oste hinwi oro rikha oro rikha oro simi jotono line line sini jotono si jaga hinwi bui oro oro i oro rikha oro bo i o mwkhwtwng phalnai bwrwi nahai tongo ang ta bono nahai saimaya o mwkhwtwng phalnai bo bano oi oro jaga ri manglak hinwi tei o kinaro thangkha i o bike wngkha kwchak tongma jaga oro o kinaro hi o duita aswk si tonang do o duita aswk jaga chikon siya si mono ang kolok kolok hai si tongo aswk ba aswk jaga tongna se oro tonmaya hin sa do rwkhlaina. Even kinaro thangkha ang i kinaro i oro wansa sati rio achugwi tongya de oi je kisa si muk kaisa ang duita si bero do duita duita khe saka saka hwnkhe charta oro bero oro naidi bongni wansa bo wngkha khe Tiprasa no rwkhlai si wansa jaga wansa borok no jaga riwi oro sati hwnjak oro uklok bwskango nai naidi uklok bwskango bongni wansa borok hwnkhe jaga wngkha mwkhwtwng phalwi hinwi jaga rio oro thuruksa rok bo wngkha wansa rok bo bwrwi wngkha oro kormochari ansa cherai cherai anslai ani soman rok se bui club ni borok ang nukbai mase bong bwskango se ano dabrogwi amtwi amtwi hino ano club borok sai kwlangkha oro kebo rwkhlai manglak oro no ma tongnai kebo rwkhlai manglak. Club ni borok phaikha. E club borok yang phaibaikha mani borok ang yang ko Abhoynagar bo thamani a Abhoynagar bo club borok wansa mansi hinwi o ma oro oro o kok no sakha hwnkhe wansa wansa no support khainai Tiprasa support khaiglak hinwi ang mano hai sabaikha ma ang media o thangnai hindi media ang Robbar o thangna naikha Robbar o oko media off hinwi sawi ang Robbar o time maliya ang bo tabuk college ni student ang college ni oko rang rimaya wngwi se ang tabuk mo kormochari 15,000 khai ano khai tongo phung ang 5:30 ni simi hor 9ta, 10ta jora rok tongo hwnkhe phung ang mai rok se ma chaya onek bisma sai tongo tabuk bo oro se rwkhlaimani kaisa pura 25-26 kg mono aphuru satta atta kere tong do amtwi satta tin khe tinta mal paijak wngwi tisa mantwi mang bisma sajak ang onek rwkhlaikha tini bo teisa aron se jaga oi oro jaga tong manglak club ni borok nungna khe nungdi hinwi wansa rok se dagwi tongo. Iko aro bai tongo, a bai no bo rwkhlaijak, bai bwswk dukho nangjak, bini pura mwkhwtwng gila gila. Bono pura rwkhlai amtwi amtwi khai tong tongo. A bai no se rwkhlai bai pura dukho nangjak, pa chwng Tiprasa amtwi khe, i aro Tiprasa 20-30 jona borok bazar rio, ang bono sakha, mwnai, first time, Indra Nondon Nagar first time history ang 20 o khaikha, Tiprasa rok bai ang fight khaikha, borok no sakha ang. Ta kiridi, borok jono kirijak, wansa mangnwi no se kirijak, masa no se kirijak, ang bono sakha ta kiridi hinwi. Ang bono sakha, ang oro fight khainai, norok bongni haya mo, bongni jaga ya, Tiprasa ni ha se, chwng Tiprasa ha chwng tang business, wansa business khaimano, Tiprasa tang business khaimaya, Tiprasa ni ha ble, Tiprasa bo business khaimano, bobo samung khlaimano, wansa simi khlaimaya. Thansa rilaya 50-50, ang joto wansa no bo hamya hinya, wansa 80% Wansa 80% hamya hwnkha khe 20% kaham tongo. Ang jotono bo hamya hiya. Tiprasa bo 80% kaham khe 20% hamya tongo. Amtwi ta chwng mili lai maya, unity wng maya ni bagwi chwng tabuk oro 20 jona, 30 jona borok kiri laijak. Ang saka, "Oi bai, norok ta kiri, nong ha se." Olo khe borok hambai hambai hin sapai kha. Aphuru ang fight khaikha Tiprasa rok bagwi, aphuru ba mwnai nwng oro tongma bagwi belai hambai. Chwng khe daily se rwkhlaijago. Ang a dino first time 20 tarikh o, ang 20 tarikh o ano rwkhlaijak mani oro. Ang pura aphuru fight khaikha. Ani WhatsApp group parani borok jotono sai mankha, parani borok da saka, "Mwnai chwng haina de nangno," hin saka. Ang saka, "Dara, ang kolom bai fight khainai, ang wisdom knowledge bai fight khainai. Amtwi borok nono yak tisaya, ang lekha pora borok khaijak. Ang tabuk ain bai fight khlainai," ang saka. Ang amtwi bulaina toknaiya, ang ain tongkha ain bai fight khainai jan hini ang fight khaio dara. Acha, oro khe rwkhlaini o dugan khainai rok to tong? Oro dugan khainai rok tongo, iko aro thukjak wansa rok mansa dara, ang tak thaya borok ono sawano ang bo haino tak kiri kiri tongo ang. Acha, nwng khe boroni, nini mung khe tamo? Ang bongni bumung sanya, bong. Nini mung khe tamo? Ani bumung Saurabh Borthakur dara, ama Debbarma do, baba hwnkhe Chhattisgarh ni. Chwng yang ko para Brojo Binodini puro tongo. Sala kaham khe? Saurabh Borthakur. Ang ko BA political honours khai tongo Holy Cross College o. Ang tabuk ko ani college fee rimai wngwi se ang mano support khainai hinwi se ang ani college fee rinai hinwi ang tabuk thaichuk rok phalwi tong tongo ma bo. O baino bo tak saimano, baino bo kok thangwi saimano tabuk. Sabo rwkhlai amo khe? Wansa rok no rwkhlaio aro. Tabuk thangwi dara kok salai mano, hindi salai gana. Tongo.